Lur, pemberian pakan, kita kasih makan jangkrik. Dan burung ini bisa jinak ini loh. Kita kasih makan secukupnya. Ini burung kemarin loh, yang kita ambil dari pohon, kita rawat, kita kasih makan, dan dia juga bisa jinak loh.
gacor. Setiap hari kita masih makan minimal sehari 3 kali. Terima kasih, nantikan video selanjutnya.